Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam qul amantu billah tsumma istaqim Allahumma arhamna bil Qur'an wa saddaqa rasul karim. Ikhwati fillah, Bapak Ibu jamaah salat subuh yang insyaallah semuanya dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur selalunya kita dahulukan untuk kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang pagi hari ini melimpahi kita dengan kemudahan untuk menunaikan kewajiban kita melaksanakan salat subuh berjamaah. Mudah-mudahan dengan salat subuh yang kita kerjakan Allah Subhanahu wa taala menambahkan keberkahan kepada hidup kita. Bapak Ibu jamaah rahimani wa rahimakumullah. Semua manusia itu selalu sibuk. Ada yang sibuknya menambah kemuliaan hidupnya, ada orang yang sibuknya justru menambah kehinaan hidupnya. Maka kita bersyukur pada pagi hari ini sibuk kita sedang berusaha untuk menambah kemuliaan diri kita dengan majelis ilmu. Bagaimana Allah sampaikan bahwa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Allah itu akan mengangkat derajat kita dengan dua hal, dengan keimanan dan ilmu. Kalau beriman, saya kira banyak yang sudah beriman. Tapi untuk menambah ilmu, kadang orang yang sudah beriman tapi tidak mau menambah ilmu. Maka kita selalu minta kepada Allah untuk dipertebal imannya dan supaya kita ditambahkan kecintaan kepada menambah ilmu. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada segenap keluarga, para sahabatnya, para salaful ummah, dan mudah-mudahan kita semua diberikan syafaat beliau di hari kiamah untuk kita dan untuk semua keluarga kita. Baik, saya muliakan khususnya di subuh hari ini Allah Subhanahu wa taala sebetulnya sedang membagi-bagi rezeki untuk kita semua. Maka Abdullah bin Abbas ketika melihat anaknya di subuh hari masih tidur, itu beliau sampaikan kepada anaknya, "Le, ora patut Gusti Allah lagi bagi-bagi rezeki kok kamu masih tidur. Tidak patut, Pak. Subuh itu waktunya Allah bagi-bagi rezeki. Tidak pantas hambanya ketika dibagi rezekinya kok tidur." Maka Bapak Ibu saya muliakan, kalau kita umumnya di pagi hari itu senangnya dalam kondisi yang penuh rezeki atau kurang rezeki, Pak? Senangnya kita, Pak. Jadi tangi subuh niku wis ndedit, duwe montor, duwe daharan, oke, duwe omah, apa bangun subuh itu dalam kondisi ranti napa-napa. Pilih pundi, Pak jenengan? Pilih pundi, Pak? Pilih subuh niku cemepak duwe napa-napa napa ranti napa-napa? Pilih cemepak ranti napa-napa. Nggih wajar, Pak. Tetapi kalau Imam Ahmad bin Hambal
ternyata beda dengan umumnya kita, Pak. Asyarru ayami ilayya yaumun usbihu wa laisa indi syai'un. Hari yang paling bahagia menurut saya itu kalau subuh bangun randi nopo-nopo. Randi dit ngono ki seneng, Pak. Nek Imam Ahmad. Nek jenengan subuh randi dit kira-kira seneng mboten? Ya, Pak. Aja mesem tok ngono kuwi kowe. Subuh randi dit niku seneng napa susah? Wong kowe ndedet cek susah, kone ra duwe. Bangun subuh hari ndak punya apa-apa itu Imam Ahmad seneng, Pak. Ada alasan yang realistis sebetulnya yang beliau sampaikan pendapatnya. Kenapa demikian? Kadang kita terlalu banyak rezeki itu lupa bersyukur kepada Allah. Kaya jamaah Nur Mirahi ketoke rezekine kokean gitu. Jenengan nek sesasi niku wis duwe blanja 20 yuta. Nggih Pak nggih. Sing kupulukan iki lho kita ya belanjane akeh-akeh. Nggih Pak. Wis duwe blanja 20 yuta, akhir bulan niku rong entek. Rong entek dijoki mulih Gusti Allah 20 yuta. Dadi kayane nggih kurang nikmat, Pak. Kadang kita tidak menelisik dari mana atau datangnya rezeki kita. Sementara kalau kita bangun subuh tidak punya apa-apa, kata Imam Ahmad, kamu nanti akan ngerti. Jane rezekiku ki tekone keng ngendi ngoten lho. Oh, ternyata kosifulan. Oh, ternyata saka usaha sing iki. Itu jadi lebih bersyukur kepada Allah. Itu kalau Imam Ahmad, tetapi kalau kita kelihatannya yes, tangi subuh senenge wis duwe napa? Napa. Baik, saya muliakan pada pagi hari ini satu tema yang akan kita bahas, rahasia ketenangan jiwa. Bahwa kita semua pengen hidupnya tenang, tentram, bahagia. Tidak ada yang pengen hidupnya susah. Satu hal saja yang ingin saya sampaikan Bapak Ibu, kalau pengen hidupnya tenang, tentram, bahagia, ya jadilah orang mukmin yang sebetulnya. Orang itu kalau sudah beriman kepada Allah, Pak, itu sudah sebahagia-bahagianya orang. Ya. Maka Hasan Al-Basri rahimahullah, beliau itu menyebutkan kenikmatan yang paling nikmat itu adalah ketika melihat anak dan istri semuanya taat kepada Allah, Pak. Kenikmatan yang paling nikmat niku ya duwe anak bojo kabeh salat, kabeh beriman, kabeh ke masjid, gelem pengajian. Itu kenikmatan yang paling nikmat. Kan kadang kita ya tidak begitu, Pak. Bapake wis ning masjid, tapi sing wedok mboten salat, ning omah cek mlungker, cek turu. Kadang sing wedok niku wis pengajian ning ndi-ndi, tapi bapake ora gelem ning masjid. Kadang bapak ibune sudah ke masjid, tapi anak-anake dereng ke masjid. Niki jenengan gadah putra nggih Pak nggih? Ning masjid mboten niki wonge. Kok isine kok tua-tua kabeh ngoten lho. Niki anakmu ning endi? Ya Pak. Ya toh? Ada perasaan tidak nyaman di hati kita, Pak, kalau memang semuanya tidak beriman dengan iman yang sebenarnya. Maka Allah sampaikan, wa ma aktsarun nas walau harasta bimu'minin. Itu surat Yusuf ayat 103. Dan pada akhirnya manusia itu memang lebih banyak tidak beriman, Pak. Pada akhirnya manusia itu lebih senang tidak beriman. Karena yang masuk surga itu sedikit, Pak. Kalau nek awake dhewe iman, istri beriman, anak itu ya beriman, ya Allah, seneng Pak. Ewadene sirah niku Nabi Ibrahim niku lho Pak, komplit. Gitu. Nabi Ibrahim punya istri yang solehah, anaknya 2, soleh semua, jadi nabi semua. Nggih. Beda dengan Nabi Nuh ya Pak, Nabi Nuh itu. Kira tok mesake nggih Pak. Beliau nabi tapi anaknya tidak beriman. Oke. Sedangkan Nabi Lut, beliau ya nabi tapi istrinya
tidak beriman. Jenengan nek kon milih Pak, pengen dadi keluarga sing model piye? Keluargane Nabi Nuh, Nabi Lut, napa Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim. Nggih Pak. Tenane lho Pak. Nabi Ibrahim bojone loro iki. Siap ora kowe? Siap tok ngono Pak. Siap. Ya lho Pak. Bojone loro salehah kabeh, anake loro saleh kabeh. Apa ora seneng, Pak? Kayake dhewe bojone siji galak tambah loro. Remuk. Ya, Pak. Saya muliakan maka simpel toh, Pak. Orang kalau pengen meraih hidup yang bahagia itu ya jadi mukmin. Jadi orang mukmin. Orang itu kalau sudah beriman kepada Allah, Pak, jangan merasa bahwa diri kita itu miskin, Pak. Kita kadang ngeluh di diri kita, awake dhewe jane pekewu, Pak. Kamu tuh sudah beriman, kamu sudah menjadi orang yang paling kaya. Ya, Pak. Coba kita kaji di surat Ali Imran ayat 91, Pak. Awake dhewe kudu ngerti, Pak, bahwa iman kita tuh jane regane pira ta jane? Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar fala yuqbal min ahadihim mil'ul ardi dzahaba wala biftadabi. Orang-orang yang mati dalam kondisi kafir di hari kiamat, di akhirat tidak punya iman, itu sing diangen-angen, Pak. Pengen dibalikin ning donya, ngijoli, Pak. Dengan apa? Iman itu biar dia dapatkan dijoli dengan emas sepenuh bumi, Pak. Harga iman kita itu lebih dari emas yang gedene sak bumi, Pak. Jenengan kira-kira ndek emas 30 kilo wis kemlinthi ya, Pak. Jenengan jare duwe emas gedene sak bumi. Ya iman kita itu, Pak. Itu yang diinginkan orang kafir itu balik neng donya, ya Allah akan saya tempuh jalan untuk apa? Mengganti saya dulu tidak beriman supaya bisa jadi orang beriman bahkan dengan emas sepenuh bumi. Maka orang beriman tidak layak tunduk, tidak layak kemudian merendah di hadapan orang kafir, Pak. Jenengan kita enek ranti nopo-nopo nek siliringan kalih wong kafir aja munduk-munduk ngono kuwi lho, Pak. Ndak baik, Pak. Kita itu karo wong kafir sugih awake dhewe. Ya, sampai dalam hadis kalau kita papasan dengan orang kafir sing nganyelke ya, lewat dalan itu tok pepet ra apa-apa, Pak. Cemplung kalen ben. Kan gitu Pak hadisnya, Pak. Kamu lewat jalan kok ada orang kafir, wis kafir kemlinti pepeten, cemplung kalen ben. Ya. Ini hadis supaya sebetulnya kita itu tidak merasa rendah dengan mereka itu loh, Pak. Gitu aja maksudnya. Orang terus ojo tok prakteknya loh, Pak. Ini orang kuwi maksudnya. Jangan merasa rendah diri di hadapan mereka. Kita lebih mulia kok. Ya, cuma nek tok prakteknya ngeri, Pak. Kono numpak mobil kowe mlaku tok pepet sapa sing mati? Ya kowe dhewe. Ya ta, Pak. Jangan merasa merendah. Kita itu orang yang mulia dengan keimanan. Baik, saya muliakan Bapak Ibu. Maka rahasia ketenangan jiwa kita itu diperoleh dengan beriman kepada Allah dengan iman yang sebenarnya. Kenapa demikian? Ya satu, Pak. Orang beriman itu dijanjikan akan ditolong oleh Allah. Surat Ar-Rum ayat 47. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Dan sudah menjadi kewajiban kami Allah untuk menolong orang mukmin, orang beriman. Kalau dia beriman pasti ditolong, Pak. Itu sudah jelas. Ya, karena menolong orang beriman kewajiban Allah. Maka tidak ada ceritanya orang beriman yang ditelantarkan oleh Allah. Tidak ada, Pak. Jadi aja wedi ra iso golek rezeki, aja wedi ora iso rabi, aja wedi ra iso ndek omah, aja wedi ora iso duwe napa? Anak, aja wedi ora iso ndek gawean. Kalau kita beriman pasti ditolong oleh
Allah pasti Pak ditolong. Maka Bapak Ibu saya muliakan, cuma syaratnya ditolong itu iman yang bagaimana gitu loh Pak. Itu yang perlu kita kaji. Tidak asal beriman teman ya, tidak. Ada syaratnya. Maka kata Nabi, ta'arraf ilallah firraha ya'rifka fisyiddah. Kenalilah dan ingatlah Allah di waktu yang lapang, yang senang, dalam kondisi berkeadaan. Nanti Allah akan tolong kita di waktu kita sempit dan butuh bantuan. Syaratnya ditolong oleh Allah itu ya dalam kondisi sehat, itu ya ngaji Pak. Dalam kondisi sehat, sholat, yang ibadah. Kadang kan kita ngerti ora Pak, wancine sehat, nang masjid, wancine loro, dayek-dayek nang masjid. Oke. Kan nganyelke Pak. Oke, wancine sugih ora nang masjid, nek melarat nang masjid. Tak titeni Pak, sene masjid iki modele iki model ngene iki. Nggih Pak. Ya. Rodok sugih titikno wis. Lali ra masjid. Kenali Allah dalam kondisi yang longgar Pak, sehat, ndedit, waktune longgar, ke masjid Pak. Jangan kita ke masjid kalau pas sakit, pas randedit, ya gitu bukan ditolong Pak, itu dihukum. Ya. Jadi kan nek ngerti wong mukmin wis sing salat sregep, ngaji nggih sregep, maca Quran sregep, sedekah nggih seneng, kok kecelakaan Pak. Itu musibah Pak. Iya musibah, itu ujian Pak. Itu sebetulnya ya bukan sesuatu yang buruk Pak, itu kebaikan kok Pak. Karena memang ada derajat di surga itu tidak bisa diraih kecuali dengan musibah. Yang dengan musibah itu dia punya derajat yang tinggi seperti Nabi Ayub. Orang mukmin kena alangan kan, kalau tidak membersihkan dosanya memang untuk mengangkat derajatnya. Ada dosa-dosa yang tidak bisa diberi ampunan kecuali dengan musibah. Contohnya apa Pak? Ngerasani ya. Ya, saya kan bilang begitu Pak. Dosa ghibah itu dosa yang tidak bisa ditebus dengan sholat, tidak bisa ditebus dengan baca Quran, tidak bisa ditebus dengan sedekah, bahkan tidak bisa ditebus dengan haji. Ya, isane nggo lara, Pak. Kula nek kadang ibu-ibu kerep lara iso mungkin kerep rasane, Pak. Oh, betul lah iya lah iya. Ora usah ngomong betul aku ngerti ya. Nggih Bu nggih. Ngapunten ning sing ngrasani jane bapak-bapak napa ibu to jane? Sing kerep ngrasani niku lambe-lambe kudungan apa kuplukan? Ah, kowe ya padha Pak, Pak. Padha wae Bu. Wong lanang niku padha wae. Ya seneng rasane iku wis padha. Wong ustaze ceramah dirasane iku ya enek. Nggih, Pak. Jadi saya muliakan ya, ingat Allah di waktu kita longgar, Pak. Jangan mengingat Allah di waktu yang pas tidak longgar. Ingat Allah di waktu punya harta, jangan pas gak punya harta. Ingat Allah ketika sehat, jangan ingatnya ketika sakit. Karena ketika kita pas kondisi yang sempit itu barulah Allah tolong, Pak. Ya. Di dalam surat As-Saffat ayat 144 ini menjadi sirah kita. Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Ini kisahnya Nabi Yunus, Pak. Nabi Yunus. Nabi Yunus kan beda kalau Nabi Yusuf. Dan Nabi Yusuf itu kelebihannya apa, Pak? Bagus. Nabi Yusuf itu kelebihannya kan bagus. Nggih, kaya aku kira-kira, Pak. Langsung mencep ibu-ibu. Kaya ngono bagus. Nggih, Bu. Nah, sing merem langsung melek apa? Langsung mencep. Kalau Nabi Yunus itu kan kisahnya ketika beliau menghadapi sebuah kaum yang sulit didakwai, beliau angel ditinggal. Nggih, tugas dakwah belum selesai, turung pamit kali Allah, tinggal dihukum sama Allah, masuk di perut ikan, Pak. Ya, dimakan ikan di dalam perut ikan. Coba, Pak. Kira-kira nek wong niku diklethak hiyu, Pak.
Paus misalnya, kira-kira urip napa ora, Pak? Remuk. Ora percaya cobanen. Lha Pak. Lah orang kok dimakan ikan ya mati Pak. Tapi tidak mati ta Nabi Yunus? Tidak mati. Tetapi Allah sampaikan, "Falaula annahu kana minal musabbihin." Seandainya Yunus itu sebelumnya tidak termasuk orang yang banyak mengingat Allah. Sebelumnya, kalau dia bukan termasuk orang yang beriman dengan banyak tasbih, banyak amal saleh, banyak ketaatan, lala bitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun, maka akan saya biarkan Yunus itu di perut ikan sampai hari kiamat. Itulah Pak. Ditolongnya oleh Allah karena dia punya pekerjaan sebelumnya, beriman dengan kesungguhan, banyak amal soleh ketaatan. Tapi kalau tidak begitu ya diteke wae ning jero kono, Pak. Ya, maka pasti ditolong toh, Pak? Ditolong. Nabi Yunus ditolong oleh Allah karena keimanannya, ketaatan amal-amalnya, amal soleh sebelumnya yang banyak. Itu hanya berlaku untuk orang beriman, Pak. Tapi nek sholat ra tahu, pengajian ra tahu, maca Quran ra tahu, sedekah ra tahu, kena kecelakaan terus dengek ngomong, "Wah, kula kena musibah." Keliru, Pak. Kowe ra kena musibah, kowe kena azab. Tanggomu ki lho, Pak. Ra tahu sholat terus kecelakaan. Wah, kena musibah aku. Jane tok lokke ra apa-apa, kowe ra kena musibah, kowe kena azab. Wani ora kira-kira kowe? Wani ora? Oh, iso ditapuk lambemu, Pak. Jane ade iso ngomong, kowe ra kena musibah, kowe kena azab. Musibah nggo wong mukmin. Ya, Pak. Tuh. Setiap nabi kan ditolong toh, Pak? Setiap nabi loh, Pak. Nabi Ibrahim ditolong enggak dari Namrud? Ditolong, Pak. Nabi yang sampai digelari Rasul Ulul Azmi karena kesabaran yang luar biasa menghadapi hegemoni raja yang dolim, Pak. Jangan bayangke Pak, Nabi Ibrahim itu ijen loh, Pak. Menghadapi negara raja yang dolim, nggak punya pasukan ya, Pak. Nabi Musa nanti pasukan ya Bani Israel, Nabi Isa punya pasukan Hawari, Nabi Muhammad juga punya pasukan para ashabi, Nabi Daud rojo, Nabi Sulaiman pasukannya piro, Pak? Wong, jin, kewan, angin, gitu Pak. Nabi Ibrahim Pak ngadepin Namrud jin, Pak. Ya lah. Jadi kan tahu sirahnya Pak, Nabi Ibrahim itu ketika mau dibakar, arep diobong sama Namrud. Itu di apa? Di hutan, neng alas, Pak. Enten simbah niku nangis, Pak. Nangis kenapa nangis? Nangis sih mergo aku kok ora iso udu kaya masyarakat, kabeh do nyumbang kayu bakar nggo ngobong Ibrahim. Lah aku saking marate ra duwe kayu. Dadi nangis iki mergo kok trenyuh kali Nabi Ibrahim bela mboten, malah nangisnya mergo ra iso melu udu kayu bakar. Berarti dalam sirah itu disebutkan bahwa hegemoni politiknya raja itu sampai ke tengah hutan loh, Pak. Ngantek mbah-mbah kuwi neng desa Kluthuk neng jero alas orang bela Nabi Ibrahim neng belane raja kuwi. Piye, Pak? Saking mboten Nabi Ibrahim, ngantek mbah-mbah tuweke bela kuwi. Mula nek zaman saiki kok pemimpin dolim kok dibela masyarakat, nek aku ora gumun aku, Pak. Nek kowe gumun apa ora kira-kira? Suwange dolim, ra cetha, ora seneng Islam ning malah mimpin. Nah aku ora gumun mau raja Namrud ngono ya kan. Ya toh, Pak. Tahu tidak kita setelah Nabi Ibrahim dibakar kemudian tidak hangus, apakah yang melihat itu beriman, Pak? Menteleng tok, Pak. Kula jenengan iki nek dakwah ngrasah kenceng-kenceng ngono, kadang ngantek golek dalil-dalil ngantek disrodok-srodok ya Allah, Pak, sing tok dalili kadang wong iki ndrongkol anyel malah maido. Gitu, Pak. Jenengan nek kali wong sing modele ngayel niku wis tinggalno. Debat wong kaya ngono nyengklehke boyok, Pak. Wah, golek dalil ngene wong apa iya ngono tok iki. Apa ora ceklek boyokmu ngono iki. Loh, Imam Syafi'i kan bilang, saya nek debat dengan orang pinter seneng, Pak. Debat karo wong goblok kalah, Pak. Debat karo wong goblok tuh tok golek ayate, dalile, tekok-tekok koyo ngene, tok suguhke wong, apa iya ngono tok iki.
Ya toh Pak, rasa ngono, rasa wis toh slow saja. Ya toh Pak. Teng istiqomah dakwah jalan, ora usah gekeng-gekeng ngono kuwi malah ceklek dhewe kuwi. Ya toh Pak. Gitu. Orang-orang seperti itu tuh malah nyengklehke boyok ya awake dhewe. Ya. Nabi Ibrahim ditolong. Orang itu kalau sudah lihat tanda mukjizat itu belum tentu beriman lah, Pak. Nah, Nabi Muhammad itu belah bulan, Pak. Bulannya dibelah, Pak. Dadi loro. Wong kafir nggih weruh lho, Pak. Apa terus beriman dengan Nabi Muhammad? Mboten to, Pak. Ah, malah sihir iki, orang anyel nggih, Pak. Ipo mah aku tak tuwek tenan lho, Pak aku ya. Kurang ajar tenan wis dikeki mukjizat gedhe bulan dibelah lho. Dadi loro sigar, weruh matane. Maido piye. Nabi Muhammad iso belah bulan. Jenengan saged belah bulan. Nek terang bulan iso. Ya. Orang mukmin Pak dijamin ditolong oleh Allah. Tidak mungkin ditolong Pak. Yang kedua, orang mukmin itu dijanjikan oleh Allah dijauhkan dari azabnya. Ma yaf'alullah bi'adzabikum in syakartum wa amantum wa kanallahu syakiran alima. Surat An-Nisa ayat 147. Pak. Tidak mungkin Allah itu akan mengadab hambanya selagi mereka bersyukur dan beriman. Nah, tidak mungkin Pak. Orang beriman kok kena azab. Ya. Di daerah Arab dulu Pak, ada kisah menarik buat ibrah kita Pak. Ada suami istri naik kapal, ya, delalah ombaknya gede Pak. Sing lanang niku karena orangnya soleh, taat, sholatnya beres, ibadahnya beres, baca Quran beres, itu kena ombak tuh ya neng dek kapal malah maca buku santai, ora ketok kedandapan, ora ketok keweden. Tapi istrinya karena bahasa kula Pak, bojone ki ora tau salat, ora tau ngaji, guru ndelok film, ora ndelok sinetron wae. Bengok-bengok nih kok Pak. Gitu. Maka setelah ombaknya reda, istrinya kan ya tekok oleh bojone sing lanang, Mas kowe genah mau kapale wis arep kerem mau tenggelam kok ora wedi to Mas? Ya ora wedi, kok wedi ngopo? Maka beliau mengajari istrinya tentang keimanan. Ngene lho. Bojone niku akhirnya sing lanang golek lading, Pak. Golek lading. Dicekel ladinge, terus bojone ditakoni, "Bu, nek aku nyekel lading ngene iki kowe wedi apa ora?" Ya ora wong kowe bojoku mosok arep nuwek aku kan ora mungkin. Ya ora mungkin wong kowe bojoku. Ya. Lah sama saya itu yakin Allah itu Rabb saya, wong saya itu taat kepadanya, orang mungkin bakal menenggelamkan saya. Karena saya orang taat, itu perasaan saya kan husnudon kepada Allah. Tidak mungkin Allah akan mengadab saya. Tidak mungkin, Pak. Kira-kira nek tok praktek kene ngomah kowe nggawa lading bojomu tipe ora? Nah, Pak, tipe ora bojomu? Sangar kok kowe, Pak. Orang itu kalau taat Pak, soleh, baik, ada apa-apa itu ya memang rawati Pak wong. Lah wong aku ya ora salah apa-apa kok. Kali Allah ora salah kok. Kecuali kalau kita maksiat. Kan beda Pak. Wah aku dosa, duwe salah. Wah enek gempa titik sing blirit. Saya ngisi di daerah sini ya. Wancine aku munggah neng mimbar lindu Pak. Wah, bro bingung kabeh. Aku ya gumun Pak. Lah wis neng masjid arep neng ngendi? Wong neng masjid arep metu. Kira-kira jenengan kembruan neng omah karo kembruan neng masjid pilih pundi? Lah wis neng omah Gusti Allah arep metu aku ya isen lho, Pak. Lah arep neng endi wong neng masjid iki malah arep metu. Itu loh, Bu. Orang kalau memang orang soleh Pak, itu dengan Allah husnudon. Ora mungkin Allah harus mencelakai saya. Kan ora mungkin Pak. Umpama nek kena gempa, ya toh, niku ya sing kena ya sing modele sing mendem-mendem main gaplek kuwi wae sik. Mosok sing taat-taat ya mboten to Pak. Tapi kan kadang orang itu sudah orangnya maksiat tetapi merasa aman. Nah, situ cilaka Pak. Itulah yang disebut sebagai istidraj.
Lah wong ora tau taat tok tapi ayem adem ayem itu ya cilaka, Mak. Ya. Maka kalau kita menghadirkan husnudzon kepada Allah itu ada pekerjaan di belakang kita, Pak. Jadi orang yang taat sehingga kita bisa husnudzon dengan Allah. Ya. Kemudian yang ketiga, bahwa orang mukmin itu akan diberikan oleh Allah ketenangan jiwa karena orang mukmin itu lurus tauhidnya, Pak. Orang kalau tauhidnya tidak lurus, kalau dia pun ngaku beriman, ya mesti masih banyak kegundahan jiwa, masih banyak bingung, masih banyak tidak bahagianya. Surat Al-An'am ayat 82. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman dan tidak mencampur adukkan imannya dengan kesyirikan, Pak. Jadi imannya bersih, tauhidnya lurus, tidak campur dengan kemusyrikan. Ya, ulaika lahumul amnu, bagi mereka orang-orang yang mendapatkan rasa aman, wa hum muhtadun, dan mereka mendapatkan petunjuk. Ya, kalau pengen memang hidup kita tuh bahagia, imannya harus bersih, Pak. Tapi ini imannya masih campur dengan kesyirikan, hidup kita nggak bisa tenang, Pak. Kenapa orang iman itu kok hidupnya tenang? Karena yang ditakuti cuma Allah, Pak. Yang diladeni ya cuma Allah. Tidak sibuk dengan banyaknya Tuhan. Jenengan kira-kira, Pak, ngeladeni juragan telu kalau ngeladeni juragan siji, penak pundi? Penak siji, Pak. Ente Tuhan siji wae, Tuhan telu mumet no, Pak. Jenengan misalnya neng omah digawe bongkar omah, gitu. Jenengan misalnya tukange tapi sing ngoderi wong telu, mboke ngongkon, ibune ngongkon, anake ngongkon, mumet ora kowe tukange kira-kira. Lagi garap rene, Mas pindah rene. Anake, ora Mas, garap kae sik. Kowe dadi tukange kan yo anyel to, Pak. Iki rung rampung dikongkon rono. Majikanmu kok kean. Coba nek majikan kita cuma satu, wis penak to, Pak. Ya. Orang beriman itu hidupnya tenang karena yang ditakuti hanya Allah. Kalau orang musyrik, takutnya bercabang, Pak. Banyak yang ditakuti orang musyrik itu. Ya. Enek uwit gede. Ngono wedi akhirnya kayak sajen. Nggone potong wite gede ngono wis. Wedi, Pak. Ya orang musyrik apa? Apa-apa wedi. Karo wite wedi wong wite ra mlaku lho, Pak. Wedi. Ya, memang kadang nek wite terus oke nggone rimbun, dalane peteng, ijen ya rada singup nyata. Nggih, Pak. Wah, kula tau ngisi daerah pundi niku. Nggone waduh. Wite gede-gede, papringane ngrembuyung, ijen. Ngisi tablik akbar, mangkate jam 09.00, rampung jam 11. Aku yang mbayangke, wah iku metu dalane sing mau neh iki. Wite gede-gede, Pak. Aku yang mbayangke, wah ngeri tenan iki. Kula takek panitiane, Mas, dalane napa nggih niku tok? Nggih niku tok, tapi dalan utama. Dalan utama kok enek wonge aku. Dalan utama enek wonge, Pak. Napa Ustaz rada wedi? Nggih, rada aku ngono. Ayo jen jam 11 bengi bismillah mbuktekke tauhid ya ta, Pak. Ngotimplong mlaku wite gede aku mbayangke kok enek sing nginguk aku. Gitu, Pak. Akhirnya kula kadang nginguk sepion kula. Enek sing melu gonceng pora ngono, Pak. Gitu, Pak. Ayo mbuktekke tauhid ta. Ora dibuktekke terus piye ta, Pak? Wis mlaku ngotimplong wae biasa ngono. Muantek dalan gedhe itu dalan gede iki lho ora nek apa-apa ngono gitu. Ora nek apa-apa, Pak. Gitu. Ya ora nek apa-apa wong aku ro setane sangar aku. Ya, Pak, rawani. Gitu loh, Pak. Kadang supir-supir itu ya, Pak, lewat perapatan, mesti ngebel sih, ting ting ting, kuwi ngopo coba, Pak? Nek ra wong musyrik terus wong ngopo? Salam, salam karo sapa? Munggah gunung, amit-amit mbahe sapa? Gitu. Coba nek mbahe semaur, apa le? Ngono kira malah bingung dhewe. Itulah, Pak. Allah, wedi karo kaya ngono. Orang musyrik dulu, Pak, orang musyrik ya, orang kafir Quraisy nek arep nyambut gawe, Pak, itu dadak ngeburke manuk, Pak, namanya tiaroh. Arep nyambut gawe ngeburke manuk sing engko nek manuke menggoke nengen dodol, nek menggoke kiwa prei. Ini kan aneh to, Pak, ngarep dodol dadak ngeburke manuk. Enten rencang daerah
Tawang Mangun niku nggih ngerti bakul-bakul niku nggih sing modele tiara cek kathah, Pak. Dadi nek arep nyambut gawe tiara nggih ya. Ning ora ngeburke manuk, Pak. Oh, saiki urung nyambut gawe ngeburke manuk ya wis rugi sih, Pak. Larang kok. Mula tiarae diganti nek arep mangkat nyambut gawe niku ngulati bojone wedok niku. Pokoke nek sing wedok niku subuh kok turune mlungker nengen dodole ning tengen. Engko nek sing wedok mlungker ngiwa dodole ning kiwa. Engko nek sing wedok kok mengkurep ora dodol, Pak. Wah njlunggup iki engko. Lho, Pak. Itu nek saking gobloke lho, Pak itu. Lha wong Islam metu nyambut gawe bismillahirrahmanirrahim 'ala Allah rampung to, Mbak. Tapi orang musyrik kan tidak. Wah, iki kudu ngene sik era ngene iki ra tenang. Nggih, arep nikahke anake kadang sik golek dina karo dina wedi ya, Pak, coba piye. Nggih, anake arep wis dilamar wong takoni sik wetone, "Le, wetonmu apa?" Kula paing, "Wah, aja anakku wage ngondak guwing." Iki model apa ngono, Pak? Tekoni, "Anakmu sione apa? Sio macan." "Wah, aja anakku sio iwak, aku diklethak karo anakmu." Rak sida rabi. Gitu, Pak. Gara-gara kaya itu musyrik to, Pak. Yang ditakutkan kan banyak. Ngarep rapi golek dina. Aja minggu iki le iki geblake mbahmu. Oh ya wis diundur. 2 minggu. Oh, aja iki geblake pakdemu. Waduh, ya diundur 2 sasi. Kuwi geblake budemu. Ah bocahe malah geblak dhewe ra sida rabi. Ini arep rabi ya malah ngitune geblake wong liya. Itu, Pak. Itu orang musyrik kan gitu tuh, Pak. Sing diwedeni macam-macam. Zaman cilikanku, Pak, omahku yang nggone singup dhisik, Pak. Kuwi anggere nek manuk huk ning dhuwur wuwungan, wedi kabeh. Wah, sing arep mati sapa ya? Ya, Pak nggih. Iki karo manuk wedi, Pak. Nek kadang aku ya anyel, Pak. Sing arep mati sapa? Ya kowe kuwi sing arep mati sapa? Kok malah tekon sapa? Ya toh, Pak. Itu kan orang musyrik itu banyak takutnya bercabang. Karo angka ya wedi, angka 13 ya wedi. Karo sasi suro ya wedi, malam Jumat kliwon sisan wedi, Pak. Wis malam Jumat kliwon tur pas suro sisan. Wah, wedi. Orang musyrik banyak takutnya, Pak. Ning pantai arep nganggo klambi ijo rawani ya. Gitu, Pak. Wah, aku ndak digondol Nyi Roro Kidul. Nah, kira-kira wani apa ora? Ning pantai yang klambi ijo wani apa ora? Wani apa ora kowe engko. Jajal sik wedi takut ora beres lho, Pak kuwi. Kira-kira jenengan mbeleh Kebu Kiai Slamet wani ora, Pak? Wah, engko kualat iki lah ya kuwi. Kuwi tauhidmu urung beres kuwi, Pak. Kira-kira wani ora kowe? Kowe nek mbeleh sapi korban wis biasa. Mbeleh kuwi lho, Pak. Oh, seneni. Ya tututeke ya aja. Maksud kula ki wani apa orane iki lho, Pak. Umpama no wani guru umpama ora wani. Umpama aku mbeleh sapine apa kebune kuwi kan wis kemusyrikane ilang sak Surakarta, bahkan sak Solo Raya ngono lho, Pak. Ah, ya. Ketoke ra wani, Pak kowe. Umpama ya gitu lho, Pak. Coba umpama nggih mau beleh Mas, ya beleh tenan, Pak. Tututake ya aja, tututake. Tuh, ya Pak. Maka saya mulia Bapak Ibu, ya kemusyrikan Pak, kemusyrikan banyak di tengah-tengah umat kita padahal mereka ngakunya beriman. Kemudian yang keempat, orang mukmin itu hidupnya dijamin bahagia oleh Allah karena orang mukmin itu kata Nabi ajaib Pak. Orang mukmin itu orang ajaib, ajaban li amril mukmin. Kenapa orang mukmin ajaib? Karena inna amrohu kullahu khair. Semua urusannya baik. Orang mukmin itu kalau dapat nikmat dia syukur, kalau kena musibah dia sabar. Kalau dia bisa taat, istiqomah. Kalau dia nanti kena dosa, ya istighfar. Dunia ini cuma 4 berpasangan iki lho, Pak. Awake dhewe nek kena nikmat mesti kena musibah, nek ra pas taat mesti maksiat. Dan umat Islam diberi arahannya, nek pas itu nikmat syukuri, kena musibah sabari, nek iso taat istimrori, istiqomahi, mengko nek keblegong dosa ya di istighfari. Maka hati orang mukmin selalu bersih, Pak, karena dengan 4 itu. Duwe bojo ayu ya disyukuri ya, Pak. Syukur bojone ayu kok sing lanang malah elek rupane kaya awake dhewe ya sabari ngono ya, Bu ya. Yang penting sing wedok ngamalke sabar, sing lanang ngamalke syukur. Mengko sing lanang syukur bojone
Sing wedok wanyel wis tak sabari malah sing njaluk tambah. Nggih, Pak. Tuh, Pak. Nih. Wis jam 6 to, Pak. Wis iki wis kluthik-kluthik no. Wis murung kuwi. Wis ta ya wis. Tuh, Pak. Ya. Sebetulnya masih satu Pak, tapi panjang sekali. Sebetulnya orang mukmin itu bahagia hidupnya karena diberi oleh Allah wasilah zikrullah. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Orang-orang beriman dan hati mereka menjadi tentram dengan zikir. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Bukankah dengan zikir itu hati kalian akan tenang? Hadis mukmin, yo wis ngaku beriman, ya toh Pak. Neng kadang ngecek galau, kadang nggih susah, kadang nggih sedih. Kok begitu? Berarti zikire kurang. Zikir kita kurang, Pak. Ya, cuma zikir itu tidak hanya zikir pagi, zikir sore, Pak, sebetulnya. Zikir itu kata Ibnu Abbas ya ada 6, Pak, tafsirnya. Ada 6. Tapi nek 6 kok ngantek jam 8, Pak. Sholat nyambut gawe ya toh, Pak. Nah, lain waktu insyaallah. Zikir itu ada 6 maknanya, Pak. Ya, yang zikir yang kita paham ya zikir subhanallah, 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 alhamdulillah itu zikir, Pak, diperbanyak. Diperbanyak nek maca nggih sing tenan aja terus kadang kita macane ora tenanan, Pak. Subhanallah bihamdihi. Ngono kudune ping pira? Ping pira? 100. Lah iya. Diwaca ping 100 aja. Subhanallah bihamdihi 100 kali. 100 kalinya diwaca, Pak. Ya, pokil ta Pak aku jenenge. Iya diwaca subhanallah bihamdihi subhanallah. Ngantek ping 100 subhanallah bihamdihi 100 kali. Subhanallah 33 kali. Ki mudeng ora iki. Bu, jenenge pokil. Dibaca yang banyak itu supaya zikir kita bisa menenangkan jiwa. Orang kalau zikirnya beres itu kedewasaannya didapat, Pak. Kemudian ketenangan jiwa, kewibawaan itu jenengan dapatkan karena hubungan kita dengan Allah dekat sehingga Allah memuliakan kita. Orang kalau takut dengan Allah, makhluk akan takut dengan dia itu loh, Pak. Tapi dengan Allah itu ya wani ya makhluk dengan jenengan itu ya samsaya wani. Gitu, Pak. Ini yang sampaikan mudah-mudahan bisa bermanfaat. Kita lanjut di lain waktu kalau ada waktu. Barakallahu fiik wa akhiru da'wana alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.